Boneiru ta den desaroyo i pueblo mester ta parti di esaki. E programa aki, Fo'i Boka di Pueblo, ta un plataforma di debate kaminda diferente siudadano di Boneiru lo diskutí tópikonan aktual i al kaso kaminda nan opinion lo por trese mas profundidat ku por kontribuí na e desaroyo general di Boneiru. Ku boso, e lider di debate, Gervin George. Danki pa boso presencia den nos programa djawe-nochi Fo'i Boca di Pueblo. Esaki ta prome bia cu nos a cuminsa nos programa, pero awe-nochi lo tin un tremendo programa pa boso cu debatenan al caso. Pero prome cu nos sigui, nos tin cu bay introduci na bosnan e e personanan cu ta bay debati awe nochi hunto cu nos. Cu bosnan, nos debatantenan. Awor ku boso a ser rekonosí ku nos partisipantenan di awenochi den nos debate, ta na su lugá pa nos introdusí na bosnan nos hurado. Pasobra durante shete minüt nos ta bai presentá ponensianan kaminda nos ta bai habri un debate riba dje i nos hurado ta esun ku na final ta bai saka esun ku a hasi e ponensia aki mas bibu den su opinion. Ku bosnan, Boy Antoine. Boy, bon nochi. Nochi, Curly. Kon ta bai? Bon. Kon ta bai? Ki dushi dia di awe. Kalor. Kalor. Boy, nos ta bin huntu awe, nos ta bai tin un par di ponensha. Pero promé ku nos kuminsá ku esei, kon ta bayendo awor aki ku Boy su mes? Kon ta ku e plannan ku Boy tin, e desaroyonan ku Boy tin personalmente? Bon, deseonan ta hopi, trabounan ta ta sigui. Mi mi trabou mas tantu ta riba tereno di historia i kultura, naturalesa ultimo tempu. No asina tantu riba riba periodismo òf skribimentu di korant. Ma e otro trabou, e otro parti mi ta haña mas mas interesante i mas balioso tambe. Sí, mi a komprende ku Boy tin Gruponan di kana tur djadumingu drenta den nos naturalesa, splika nos historia, kon ta bayendo kesei? Bo sa, bo bai un biaha ku nos. Tremendo. Ta bon, ta bon tòg. Klein Bonaire nos bai. Klein Bonaire nos a bai sin, sin pasport, sin nada, nos a yega einan. Sí, korekto. Pero e ta dushi, e ta un, e ta un terapia i mi ta mira diferente di mi miembronan di grupo den e debate ki ta hasi mi tarea wee difisil. Difisil. Sí. Papiando di e tarea, Kiko ta lokual Boy ta bai paga mas atenshon na dje awenochi durante di e debate? Bon, riba riba tur kos wak a siña semper den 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 periodismo pa sera tur buraku. Sera tur buraku. Debatí anto wak pa no tin buraku pa nan por ataká bo bèk riba dje. Sí. Tin un ora bo ta skirbi un editorial por ehèmpel, bo mester dèmpel tur e burakunan. Ami ta wak esei. E manera di presentá tambe, bo puntra mi, mi normalmente mi ta bisa, pero mi tin hopi experiencia di teater, Sí. actua hopi bia, ke mi por, mi por husga tambe e e manera ku nan ta presentá, nan ta actua, si ta real òf osea ku ta e ta hunga, osea mi ta e kos mi ta wak riba dje i tambe komo ta defendé kada kada ponencia. Sí. Ok. E ben awe nochi nos tin ku bai wak kon dramátiko nan por ta, kuantu buraku nan por sera pa nan no haña niun reakshon ku por kue nan di sorpresa. I awe nochi Boy tin dos teaterstuk di hasi. Nos hurado ta unu, e di dos ta mi bartender kaminda mi ta pidiendo por favor bo por a dal mi ku un dushi punch pa mi por bebe. E ta yega. Abo mes si. Bon, tanten ku Boy ta duna mi E honor di ricibi un prome punch cerca dje, nos ta bai pa un break y despues di break nos ta bin bek cu e prome ponencia di awe nochi. Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos. E kanal netamente boneriano. Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ku otro. Siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Agora nan sa pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg, pa no mustra nan miedu, bo kononé? Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com. Wak nos TV, unda ku bo ta. Yes, bon bini un bia mas. Y awor que nos a bay cuminsa, momento cu bo sa warda hopi, nos ta bin ta prepara pa un par di ponencia. Boy, bo ta cla? Ta bai. Nos prome ponencia di awenochi, participantenan, manera boso sa, tin di haber cu nos idioma. Ta asina cu a saca idioma Frances for di curiculo di scolnan. Awor ta bagatalisando e importancia di papiamentu den nos curiculo aki na Boneiru. Esaki eventualmente por wordo elimina. Hobennan, si bo ripara bon, Hopi di nan tin mas placer den comunica na ingles en bes di nan idioma materno. E ponencia di awenochi ta, Si e boneriano no haña e posibilidad di sigui educacion escolar den su idioma materno, nunca e lo no por desaroya su mes den un ciudadano madura. Ken di bosnan No ta di akuerdo ku e ponensia aki. Ken mi por duna palabra? Suraika. Bonochi. Ami no ta di akuerdo ku e ponensia aki pasobra te ku awor nos no ta hañando nos edukashon den nos idioma materno i nos tin hopi hende madurá den nos komunidat. Pues parsialmente mi ta komprondé ku lo ta bon pa idioma materno ta den edukashon, pero sí Mi no ta di akuerdo ku si mi no haña mi idioma materno lo mi no por desaroyá mi mes i bira un persona madurá. Mazarella. Mi no ta di akuerdo ku mi kolega pasobra a keda demostrá ku na e momento ku un persona haña edukashon den su idioma materno, Esaki ta yuda su su desaroyo kogniko i tambe esaki ta yuda e persona aki den e forma di komuniká mas efisiente. Na e momento ku un persona haña edukashon den su idioma materno, esaki tin asta un konsekuensia positivo riba su desaroyo ku e ta bira un persona ku ta sirbi e komunidat aki na un manera manera mester ta. Julian Clay. Sí, ami ta, pa e biaha mi ta di akuerdo ku Mazarella, e biaha aki. Loke sí mi mester agregá serka ta ku e echo ku na e momento ku nos usa dos idioma en bes di un idioma, bo ta yuda e e e hóben, e yu, bo ta yud'é desaroyá su mente un tiki mas leu, ta pone ku den diferente áreanan ku e mester usa su kreatividat, Su su creatividad bo ta mira cu el su e desaroyo ey ta hopi mas grandi cu e muchanan cu ta usa un un lenga so. Esey ta hopi importante ora e berdad pa nos usa papiamentu den nos educacion pero nos no mester lubida cu usando mas cu un idioma ta yuda e mucha su desaroyo mental tambe. Duidelijk. Julianke, bo ta ke E reacciona? momento ey ta. Nos no tin personanan madurá aktualmente den nos komunidat pasobra ainda nos no ta haña ful nos edukashon den papiamentu so. I mi ta kere ku tin sufisiente hende, asta mi koleganan mi ta mira boso komo basta madurá, mi no ta di akuerdo ku si nos no haña nos idioma materno komo parti di nos edukashon ku nos lo no por bira madurá. Mi ta kere Mazarella lo tin hopi gana di reakshoná riba esei. Sigur ku sí, sigur ku sí, pasobra Laga nos ban desifrá e palabra madurá. Ora nos ta papia di madurá, nos ta referí na e echo ku bo ta desaroyá bo mes riba diferente abilidat i diferente área. I den e kaso spesífiko aki a keda demostrá, Profesor Faraclas último aki a bini ku un un investigashon dilanti kaminda ku el a hasi un research den islanan, riba islanan ku tabata tin dos tipo di idioma, por ehèmpel nan idioma materno i un otro idioma ku ta e idioma kolonialisá, sorry, i a keda demostrá ku den momento ku bo ta dominá òf bo haña instrukshon den bo idioma materno, bo tin e posibilidat pa desaroyá otro abilidatnan muchu mas mihó pasobra bo ta tradusí e lokual ku bo a haña den bo idioma materno bèk den otro idioma. I asta el a bisa tambe ku den momento ku nos eduká Den nos idioma materno nos ta siña otro idiomanan muchu mas mihó i e tin un mion resultado tambe. Por ehèmpel si nos asta, mi tin ku bisa, sorry, ku el a bisa tambe den su den su den su disertashon ku n'e momento ku bo haña e idioma materno bo ta desaroyá no solamente otro idiomanan, pero tambe nos komo antiano den e kaso aki el a bisa nos tin ku probechá dje echo si nos haña idioma den kurso, sorry, lès den idioma papiamentu, pa nos por sigui desaroyá e otro idiomanan ku ta spañó, ingles, pasobra e ta haña esei algu ku nos por hasi bon uso di dje komo personanan ku ta papia papiamentu. Danki, danki. Giancarlo. Mi tin ku uni mi mes ku mi kolega akinan, pasobra mi mes ta un persona ku na skol semper mi a tin problema ku hulandes, ingles. No ku mi no por nan, pero mi ta tin problema kuné. Nan no bai tiki personal awor aki. Pero dor ku mi tabata haña sierto lèsnan, mi tabata haña lès na papiamentu, nan tabata instruí na papiamentu, mi ta kue mi papiamentu, komprondé bon, Anto yori mi por kombiná papiamentu ku hulandes. Papiamentu ku hulandes, mi ta kuele translate òf lokual mi tene na ingles, mi ta bin kuné na papiamentu, mand'ele na hulandes. Ke men di e papiamentu ta keda algu tòg den nos kultura ku nos mester di dje. Nos mester di dje. Segun mi den e ponensia aki tin e palabra nunka. Anto ta esei ta hasiel e difísil pa nos por debatí riba dje. Pasobra desaroyo personal i madures di un persona ta base di e idioma ku e ta dominá mas mihó. Anto mi ta bai referí na e muchanan ku awor ku nos tin den skol ku ta dominando e idioma ingles pa motibu ku social media i televishon i tur loke ku nan tin rondó di nan ta papia solamente idioma ingles, ta lanta nan interes pa ingles, anto ta p'esei nan ta desaroyando nan mes mas mihó. Anto mi ta haña ku nos no tin e deber di kap e desaroyo ei djis pasobra e mucha ta papiando otro idioma. Loke nos mester hasi ta elevá idioma paderno den e skol, den e social media i den tur loke ku ta prensa rondó di nos. Greg. Mi punto ta keda, unda nos ta midi un suidadano madurá? That's it. Esei ta. Clay. Oh, sorry, laga nos bai pa meneer Frans. No, mi ta djis unda ke puntra tin hende a check of analisa e porshento mirando e siguransa ku nan tin, mi koleganan tin a check e porshento di sea idioma materno of otro idioma. Porque E men si desaroyo tin ta sigui mas miyon si of no a kaba universidat riba o idioma materno of otro idioma. Ami ke referí na e loke ku Fraps ta papia ora aki. Nos a tin e temporada tin enseñansa di fundeshi. Ta idioma materno tabata papia. A bisa ku e no a funshoná. Pero segun mi ta idioma no a funshoná. Ta e sistema di enseñansa ku a apliká e tempu ri i e personanan ku no a karga e sistema di enseñansa a pone ku el a frakasá. Dus e e henter e investigashon ei mi ta kere nos tin ku bai hasié di nobo. Clay, aborado bo tabata pidi palabra. Sí, ami ami ta ke djis agregá un parti paso nos papia bèrdat e e idioma materno pero nos no mester lubidá ku na final di dia Boneiru ta un isla ku su ekonomia ta drai rondó e turismo. Anto ta hopi importante pa nos desaroyá nos idioma materno bèrdat i manera Masrel a bisa e tin un efekto emoshonal i parti sosial tambe riba e hóbennan pero ta hopi importante pa nos agregá e idiomanan ku no ta di Boneiru pasobra ku den momento ku nos tin ku drai nos ekonomia nos tin mester di idiomanan ei. Sulaika. Mi kier a bin bèk riba e parti dikon Nunca e lo, nos lo no por bira un persona madura. Esey ainda mi no ta tende. Mi ta kere cu e ponencia aki tin dos parti di dje. Un parti cu mi ta di acuerdo ta cu si, nos mester haña educacion den nos idioma materno, pero e otro parti cu mi no ta di acuerdo cu boso ponencia of cu boso argumento ta cu mi ta kere cu ainda nos por bira ciudadano madura sin e idioma. Stop. Tremendo, tremendo. Asina nos a cuminsa habri for riba nos ponencianan, nos a bay mesora riba di nos dos, di nos, nos di dos ponencia. Cua ta lo siguiente? Nos a bay toca e topico di deporte. No ta algo desconoci, nos ta wak na television semper bay, cu tin diferente atleta profesional ku ta karga e bandera di Kòrsou òf Hulanda den eksterior. Pero di Boneiru mes bo no ta mira hopi, nan ta skars. Tanten opviamente tin talentonan den deporte aki na Boneiru. Pero kon por ta ku ta asina difísil pa nos deportistanan boneriano drenta e aerea profeshonal? E ponensia ta, Pa falta di disiplina di e deportista, Boneiru no ta produsí deportista ku posibilidat pa bira profeshonal. Ken no ta di akuerdo ku e ponensia aki? Clay. Bon, ami no ta di akuerdo ku e ponensia aki. Dikon mi no ta di akuerdo ku e ponensia aki? Pasobra disiplina e deportista ta bou op segun tempu ta bai. Pero e parti mas importante di kon nos deportistanan lokal no ta logra pasobra e struktura ku nos tin na Boneiru no ta sirbi atòl. Bon, no solamente loke ku gobièrnu ta hasi, pero tambe si un entrenador òf un coach òf un lider kier guia un deportista pa e por saka lo máksimo for di su talento, si e coach, e e coach, entrenador, lider no desaroyá su mes komo persona, komo lider den e deporte, i sigui desaroyá, nunka di bo bida bo por bo por yuda un deportista bai dilanti. Anto abo komo entrenador ta bo deber di yuda e deportista sòrg pa e tin disiplina, anto aun mas leu e mayor na kas tambe ta hopi importante pa e por guia su yu, si e sa ku e yu tin e talento pa e por guia e yu pa e por ta un un deportista hopi disiplina. Ok. Giancarlo. Mi ta 50% di akuerdo ku Clay, pero 50% no di akuerdo ku mi kolega Clay. Dikon? Disiplina a mi konosé deportistanan di diesinku aña pasá a por a yega hopi leu den beisbòl na Merka. Pero debí ku su famia tabata ménos rekurso e no ta tin e sistema finansiero pa por a bai Merka i logra. Ora ku a bati porta na man di na ora ku a bati na porta di gobièrnu, gobièrnu a sali bisa ku no tin sèn. E gai tabata tin su disiplina, e ta tin tur kos, e ta tin su talento, pero e struktura ku nos tabata tin òf tin na nos tin e den dies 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 aki despues di binti despues di dies di òktober di aña 2010 tin na e struktura no ta haña un kaminda pa e kana korekto. Anto esei ta e kos ku tin ku sosodé na Boneiru aki pasobra si unu yega e ta habri porta pa tur sobrá. Men kos ku na Kòrsou Andruw Jones a yega awor ki ta bisei tin Kòrsou ta produsiendo yen di Major League Baseball players. Mi tambe ta di akuerdo un tiki ku bo Giancarlo ku e parti disiplina ta algu ku e deportista ta desaroyá. En bèrdat e struktura nos falta. Banda di e struktura nos mester kuminsá mas trempan i konsentrá riba deporte individual. Nos tin hopi e tendensia di keda konsentrá henter un grupo tin ku bai afó. Henter un grupo di futbòl, beisbòl, loke sea ku ne ta. Ban ku e muchanan mas trempan kuminsá desaroyá nan. Ta disiplina ta kuminsá einan. From day one. Ei bo ta kuminsá ku su disiplina pa ora ke yega e edat ku nan mester ta, ta ku e dieskuater, diesinku aña, e ta kla pa e bria den eksterior. Nazarela. Mi tin ku bisa lo siguiente, Boneiru a produsí durante añanan hopi deportista ku a bira profeshonal. Nos tin na Boneiru asta deportistanan ku a bai Weganan Olímpiko, un Constantino Saragoza por ehèmpel. Nos tin e windsurfernan Todey Kiri Todey i e otro rumannan ku tambe a yega hopi leu bira mundialmente konosí. Mi pregunta ta e ora ei ta falta di disiplina? No, al kontrario, nan tabata tin disiplina. Anto mi pregunta ta na bosonan akinan na dilanti i televidentesnan tambe, kon bini e ora ei awor aki e boneriano no ta yega leu despues di dies dies dies? Kiko a pasa? Ami no ta kere ku ta disiplina. Ami ta kere simplemente e gana di e boneriano mes di lucha, sigui perseverá pa nan por logra e lokual ku nan tin deseo di logra. I si bo mira e deportistanan ku mas di menshon di dje aki, ta pasobra nan ta tin e disiplina i pasobra nan ta tin e good will di logra i nan a logr'é. Si bo bay sinta warda riba gobièrnu, bo no ta yega nunka. Mi si ta kompletamente desakuerdo ku bo. Bo a menshoná hoy un ramo di deporte. E ramo di deporte ei ami tambe tabata den dje i ami tambe a biaha tur e kamindanan ku abo ke meni den e deporte ei. Dus bo no nos no mester konsentrá riba un deporte. Pa bo yega na un kaminda, un voorbeeld di futbòl, beisbòl ku ta deportenan mas grandi ku tin sèn den dje, pasobra windsurf ta un deporte ku no tin sèn den dje, bo no por biba pa rest di bo bida bako penshon biba di loke ku bo a traha di windsurf. Anto ora ku nos yega na futbòl i beisbòl nos e problema ta ku nos no ta trat'é komo negoshi. Tur hende, tur, tur hende ku ta saka deportistanan bai kuné afó na deportenan grandi, it's a billion dollar business. Anto tanten ku nos no komprondé esei, e nos no ta bai yega. Nos mester kuminsá manera Lijntje bisa foi chikitu, nos muchanan ku sali djaki nan bai hasi un tryout na Hulanda, hopi tiki di nan no ta logra, pasobra nos, nos, nos futbòl táktikamente ta hopi leu. Nos mester kuminsá mas chikitu i e entrenadornan mester prepará mas mihó pa nan por prepará e muchanan pa ora nan yega afó nan por resaltá. Si no bo ta keda un den un mion. Clay, mi ta, mi ta, mi ta hopi di akuerdo ku bo. Loke mi ta kere nos mester ban invertí den dje ta e lidernan profeshonal. E hendenan no solamente ka praktiká e deporte pa su hòbi, e hende mester tin eksperensia ku e loke ku Clay ta menshoná. E mester ta un persona ku a eksperensiá e parti profeshonal den eksterior. Anto si e hende por dominá esei, e por traspasá esei Pa su alumnonan ku e ta praktiká e deporte ku. Giancarlo. Mi tin ku uni mi mes ku mi koleganan Clay anto ku Lentje pasobra mi kolega aki na mi banda aki a menshoná un deporte, bèrdat. Windsurf tur hende yega, Tonke yega leu, Kiri yega leu, Tata yega leu, Constantino ta un di e proménan, pero bèrdat nan a yega leu dikon? Nan ta tin disiplina, anto nan ta tin un motor tras di nan tur ei, kual ta mi ta kere ku ta Sorobon Beach Resort òf ta Piskechi, Pero nan no a depende riba gobierno, tabatin un motor. Manera Clay a bisa, esei ta un deporte chikitu ku bo no por biba kuné baku penshon bisa ku bo tin shen pa òf 500 mil dòler riba bo kuenta. Si bo bai ku e futbòl, bo bai ku e beisbòl, nos ta papia di miyones. Anto pa yega na esei, manera Clay a bolbe bisa, it's a million dollar business. Bo manera ke men di esei ta e kos ku nos no ta invertí den nos infrastruktura, anto obra tambe Lokual nan coachnan por ta ta duna nan 500 dòler pa periodo. Siendo ku mester bin un struktura ku coach ei mester ku sali gana 5000 pa 6000 dòler den un season pa asina ku e por si pasobra tempu ta oro. Tempu ta oro anto kada kada minüt di mi bida mi tin ku mi tin ku biba di dje pasobra mi tin ku kome mi tin ku bebe nos tin ku hasi tur kos. E struktura ku nos tin ta esun robes òf esun no bon pa nos por sigui dilanti. Ryan. Bon, mi ta contento di tende por fin Giancarlo cuminsa menciona algun suma di cen. Oh. So, nos ta papia cu di disciplina, deportista, pero si nos tin cen nos por haci nada. Tur cosnan aki ta business, cos ta cen. Si bo mira na Corsou bo ta haña un mayor por bini hasta su cas, pues yu bay cune Merca, despues bo ta mira e ta bira un bon pelotero. Of bay Hulanda cune. Pero aki nan nos tur no tin e curashi ainda. Nos ta blo. Dragon ku gobierno of dragon ku algu, si nos tin e sèn, nos no sigue leu. Kinan sèn ta e suma importante. Sèn ta keda importante. Mester disiplina pero ke sèn. Klaro. I asina nos a yega na nos di dos ponencia. Awor aki danki pa bosan ekspreshonnan. Nos ta bai un break kòrtiku asina, despues nos ta bini bèk un bia mas pa nos de lastu dosnan pa awenochi. Danki. Sintonisá Nos TV awor unda ku bo ta. Download nos app sea for di App Store òf Play Store i disfrutá di nos programashon i transmishonnan bibu kompletamente grátis. Haña notifikashon di boletinnan speshal i keda al tanto di tur loke ta pasa. Paso kos ku ta di nos, konta ku nos, e kanal netamente boneriano, Nos TV. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ku otro siempre nos ta manda nos jokenan, manda kosnan ku nos tabata pasa di nos ta chikitu. Agora a pasa buska nan ku bus pa bo sa no antes bus ta pasa buska muchanan. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op Bonaire ook doen. Sa mi ta mi ta prepará pa keda strong tòg pa no mustra nan miedu bo kono. Boneiru, ayera pawe, tur djarason ocho or di anochi, ku ripitishon riba djadumingu seis or di atardi. Boneiru, ayera pawe, aki na Nos TV. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Settle down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true, 'cause she gave you things I didn't give to you. Oh, friend, why you so shy? Si nos a yega bek. Awor ku nos a bai sigui televidente i bosan tur aki na Ana Presencia den nos de laatste dos ponensianan djawe nochi. Aworati nos a toka un ratu si na e topiko di social media. Ta nos bai paga un tiki atenshon na esei. Social media awendia, manera bosan tur sa, tur edat e konosé. For di mucha yòn te na esnan di mas grandi ku tin setenta aña bai ariba. Pero, anto nan tur ta usa kasi tur, no? Nos ta papiando di Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, etcetera. Pero social media tin dos kara. E kara di por yuda bo òf esun ku por kibra bo. Riba medionan sosial bo por skirbi tur lokual ku bo ke. Bo por tira puña, bo por keda sin tira puña, bo por hasi lokual bo ke. Anto nos hasi esei basando nos mes riba libertat di ekspreshon. E ponensia ta, Ta hiba libertat di ekspreshon riba social media te na nivel personal. Esaki ta algu, un echo ku nos mester aseptá. Ken no ta di akuerdo ku e ponensia aki? Lisha, sorry, sa yu kada bes bisa Lijntje. Mi ta kere ku esaki nos no mester aseptá. Mi no ta di akuerdo ku e ponensia aki. Bo tin e libertat sí pa ekspresá, pero tin hopi bia den bo libertat bo ta papia kosnan ku no ta kuadra, ku ta hasi otro persona doló. Anto mi ta kere nos mester bai limitá esaki. Sí. Clay, bo ta manera tin un tiki ansha. Sí, no, paso ami ta kere, mi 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 sí no ta di akuerdo ku Lijntje. Dikon? Pasobra ku un hende mester por tin libertat di bisa loke ku e ke. Si e por para pafó akinan bis'é òf skibié riba social media, esei ta e lo sa. Pero ami no ta kere ku mester por limitá un hende di bisa loke ku e ke bisa. E por tin su parti negativo kuné, bo por hasi un hende doló bèrdat, bo pero bo por bo por duna un hende un pep up tambe. Pero esei ta kon bo ta kontrolá esei? Kon bo ta bai bisa un hende ku e no por skibi ku lèntje a keda maoso wei? Así ta. Giancarlo. Ambos di mi koleganan tin rason. Bo no por overweeg yun di dos, pero komo bo mes persona, bo mester sa kon bo ta aseptá. bo social media. Men, bo mester sa kon bo ta aseptá bo Facebook, bo Instagram, separá nan dos for bo bida personal. Lokual ku Clay skibi riba Facebook, si e ke yama mi gordo, e ke yama mi ku mi mal bistí, awoki, riba Facebook, por ta, ami ta les'é, mi ta hari, mi por pensa ku ta pa mi, pero ya tin hende i hende mas por ta ku bisti mesun paña ku mi. Bo mira ke mende, e ta kere kada kos ta hangt af na bo mes persona kon bo ta tum'el. Ami sigur sigur mi no ta tuma Facebook na serio, mi no ta tuma social media na serio. Bida personal ta diferente. Greg. Bon, mi ta kere social media e ta basá riba simplemente garbage in, garbage out. Ya, mi ta kere bo por ta hiba un bida di porko, anto kere ku nan ta, bo sa, aplaudí bo komo un zwaan, algu bunita. Dus lokual bo hasi ta bo mes plant'é, ta bo mes trèk'é na YouTube, Dus bo tin ku gewoon weg voor werken. That's it. Ok. Lijntje. Ken ta duna abo derecho rei pa usa bo social media pa critica ami? Y hopi bia e hecho cu mi ta keda para riba bo ta critica hende basa riba bo emocion. E loke bo ta sinti den momento. Enton despues hopi bia scroll bay abou ora bo mira manera un shen pico comment nen bo ta e e mi yo m'a bisa tal cos. Anto ora bo ta too late Greg. Bo ta too late pa bo bay repenti di loke bo a bisa. Greg, bo ta bai riba dje of nos a bai Mazarela? Mazarela. Wak, ami ta pensa lógika. Si bo ta un hende ku ta riba social media bo mester ta habrí pa hende por bisa bo algu. Si bo no ke pa hende no bisa bo nada, bo no mester ta riba social media. Ok? I vooral si bo ta un persona ku tin sierto status òf sierto posishon den komunidat. Bo ta komprendé? Di otro un banda, ta lokual sí ku mi por bisa ta ku tin hende ku no por separá dos kos for di otro. Ok, den e kaso ku, por ehèmpel, den mi bida personal, ok, mi ta un bailarina na modo di papia, anto den mi bida, sorry, den mi bida personal por ta mi ta un dosente, ok, i den mi bida artístiko mi ta un bailarina, ok, tin hende ku no por separá e dos kosnan ei for di otro. Bo ta komprendé? Di otro un banda, bo tin ku tene kuenta tambe ku bo posishon ku bo ta traha, ku bo por hasi sierto kos ta riba social media si òf no. Ta keda na abo kon bo ta komportá bo mes, anto e ora ei hende por bisa algu di bo. Marcela, duna bo bo bisiña e mic. Korekto. Danki bisiña, danki, danki, danki. Mi tin ku bin ku mi no ta di akuerdo ku Lentje dikon pasobra ora ku mi habri un Facebook account no, Facebook ta pidi mi mi nòmber, mi fam, mi fecha di nasementu, mi sekso i mi entetidat. Facebook ta pidi mi di Lentje, di Clay ni di Yuende. Ke men Facebook ta di mi e ta, di mi e keda. Hombre ke men ami desidí lokual ku mi a skibi riba dje si òf no. Si no Facebook, Mark Zuckerberg lo tin traha un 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 Facebook yori di grup Facebook. Ke men ban pone no tur nos informashon huntu anto riba e un account aki nos ta bai papia lokual ku no ke papia riba social media. Suriaca. Mi ta kere ban bek na e ponencia ta riba libertad di expresion riba social media. te na un nivel personal. Esei ta loke kada hende ta hasi individual. Pues fe ora ku ami ta hiba e libertat ei individual pa ku bo òf pa ku mi mes, esaki ta un echo ku nos mester aseptá. Nos a asept'el e kaba pasobra siñor nos no tabata usa Facebook. Lei. No, ami ta kere nos nos mester para kedo tambe n'e echo ku si bo wak social media ta e lokenan ku ta malu, ta e kosnan ei ta wòrdu di share, di like i wòrdu di comment bo dje. Fácil. Manera disparatenan ku Jean-Carl ta skibi henter dia riba Facebook ei. Ta tur hende ta tur hende ta like kuné, ta hende ta share ku henter dia. Pero laga ami pone un potret òf un kos positivo. Por a boña dos like, tres like. Dus nos mester aseptá e echo ku nos mes komo hende ta gusta e kos malu. Esne ta. Awor e e pregunta ta bin klei. E parti ku bo ta mira e palabra personal, personal di mi òf personal di mi kontrinkante? Pasobra esei ta e diferensha ku tin. Si mi ta skibi mi kosnan ku ta trata ami persona, E ta leuk en fun, pero asina ku mi ta toka un otro persona ta tesei mi ke pa nos komprendé. Aseptá ku e hende ei ta kibra e otro persona, ta kritika, pasobra esei nos gusta mas tantu, papia di klei. Pero ora yega na mi persona, mi no ta skibié. Mi ta sinta wara fraps poste, anto e ora mi ta kunsumí ta ken tur a komentá riba dje. Nos ta us'é pa kibra otro, anto esei nos no mester aseptá. E ta un hecho. Giancarlo. Nos no ta us'é pa kibra otro. Kada persona ta us'é na nan manera pa kibra esun ku nan ke òf esun ku nan no ke. A keda na esun ku e wòrdu dirigí na dje si e ta asept'é pa e wòrdu kibrá òf e ta dun'é un boost manera un nitrox pa e sigui padilanti. Ke men di ta keda na bo mes, bo ta laga nan kibra bo òf bo ta us'é komo un strapi pa bo subi bai laira. Ke men di no ta Facebook ta e problema no, ta kada hende personal ke men di kada entidad abo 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 riba su kurpa. T'esei ta e problema, ke men. Entonces e palabra ta bisa, aseptá. Anto esei mi ke pa bo komprendé. Ta p'esei nos no mester aseptá, nos no mester bust'é, par'é. Si bo no ta gust'é, anto bo tin e, bo tin e libertat tambe pa bo bisa Facebook, ey, Giancarlo a bai muchu leu, par'é. Awor kiko ta for si asept'é o no asept'é? Bon, mi no a asept'é. Kiko ta e e efèkto ori? E efèkt ta ku tur hende rondó di bo ta hari rònt di kos ku no tin esensia, un kos ku ta hasi otro doló. Nos ta hari, nos ta Si gosa, bo no pero ke. ora yega na bo beurt lo bo sinti. Si bo no ke pa hende hari bo, no habri Facebook. Ok? Si bo no ke pa hende sa bo drechi, no habri Facebook. Pero Facebook ta mi libertad. Ta p'esei mi ta bisa bo, anto e ora bo tin ku habri bo Facebook di tal manera ku ta bo so ta wak bo potretnan, ta bo so por comment, ta bo so por react, ta bo so por hasi tur kos. Bo a komprende? Si bo no ke pa hende sa bo drechi, no habri Facebook. Greg, Greg. Tres, dos, uno. Bai, bo t'ei? No. Bon t'ei? Bo bai la bo den bek. Nos ta bai bebe de laatste ponencia djawe nochi. Bo ta bebe bo kos. Berdad, laga mi dal mi kos den por aki. Tin alcohol aden? No. Bo saké for tambe. Shonan. Tanten ku nos ta papia ainda, nos ta den un periodo di kasi krisis. Nos ta papiando di korona ketu bai. Dor di esei, manera boso anda mira, korona a revelá hopi kos na nos komo hende aki na mundu. Kasi tur sosiedat eigentlik ta hañando mesun kos. Anto aki na Boneiru, esaki ta revelá ku nos ta hopi dependiente di turismo krusero. Hopi persona no tin trabou pasobra di un of otro manera e ta depende di e turismo krusero aki. Na otro banda tin un grupo ku ta di opinion ku turismo krusero ta hasi mas daño na komunidat i ku naturalesa ku e ta yuda. E ponensia ta, E balor agregá di turismo krusero de fakto no ta eksistí pa Boneiru. Ken no ta di akuerdo ku e ponensia? Knei. No, e ta fásil. Mi ta kere awor ku nos bai den den un un kaminda ku tur hende sa ku ya, mi ta mi ta parti direkto na dje. Pero turismo krusero tin un balor agregá hopi grandi na Boneiru, pero hopi grandi. Anto esun ku bisa mi ke no ta bèrdat, mester djis bin bisa mi na unda nos saka kuarenta miyon dòler pa por remplasá e entrada ekonómiko ku turismo krusero ta trese na Boneiru. Esta e promé kos. I no papia di e mil i pico hendenan ku direktamente ta enbolbí tur dia diariamente ku trabounan den e sektor di turismo krusero. Por ta Giancarlo tin algu di bisa riba esei? Mi ta di akuerdo ku Clay, pero djena mi mi no ta di akuerdo kuné. Pasobra e mes a menshoná un un antal heden di mil i pico hende. Boneiru oki tin si mi ntende 23 bia mas tantu ku mil i pico ke men di E parti di turismo atrobe e tin su por ta 10% di bo sa kon ke men i di hendenan ku di fora trabou pero letterlijk bisa e ta trese entrada pero atrobe no ta tur hende tin e benefisio for di e entrada di turismo. Mi ta kere un sun di avion ta trese mas tantu posibilidat pasobra e tin ku bai ku outo hür, e tin ku bai hotel, e tin ku drumi, e tin ku lanta. Ami ta pensa asina, bo. Respetando Clay si ku su kompania, ku tur ku tur su trahadónan. Clay, djis reakshoná pa. No, mi ta reakshoná riba e parti pasobra ami a menshoná hendenan ku ta direktamente enbolbí ku turismo krusero. Awor bo tin un konta ku e mil i piku hende ei, nan tin un famia di tres òf kuater. E hende ei tambe, nan ta kome di turismo. Abo ku ta bende snack box ei, ta e trahadó ku gana su tep ei, e tin bin kumpra snack box ei kabu pa mañan abo bo bai kumpra kon den supermarket, pa e supermarket bo paga su trahadónan. Dus e kos ta bai hopi mas leu ku bo ta kere. Pens'é. Julianka. Ok, ami ta ko, ya, mi, nos kada un ku nos business, ami ta den un otro punto di bista, pasobra mi ta den e parti di naturalesa i eigenlijk mi no ta mira turismo krusero dunando un balor agregá, paso tin otro tipo di turisto, turismo. Nos por yega einan pa e duna un balor agregá, pero nos mester traha riba dje, pasobra bo mester duna kalidat, e turismo tambe mester ta di kalidat pa e por tin, ya, un balor agregá. Ku e tin balor, e lo tin, pero agregá no, pasobra e ta hasi mas desaster ku e ta yuda. Azarela. Mi ta di akuerdo ku lokual ku bo ta trese dilanti pasobra a keda demostrá ku n'e momento ku e barko kruseronan drenta i nan sali, Ok, e playanan kaminda e turistanan aki a drumi di mainta te atardi ta keda ku un shushedat enorme, plèstiknan ku ta laba bai laman. Dos, E turistanan aki no ta gasta hopi tampoko. Turista krusero no ta gasta hopi. Ba nan ta ba na tera, kana un ratu den kaya, nan no ta shopping minded, ok, pasobra nan no a bin pa kumpra nada, ta bin nan ta bin pa konosé portanan. Anto kiko nan ta hasi? Kiko nan ta hasi? Drenta drumi kanti awa, despues bai laga bo laga bo lugá shushi, bo naturalesa shushi, bo kareteranan shushi. Esei a keda pruebá. E mesun turista ku ta gasta 125 dòler na Kòrsou pa dia, ku ta gasta 150 dòler pa dia na Aruba, ta gasta 75 dòler na Boneiru. I bo sa dikon? Pasobra gobièrnu no ta duna pèrmit na komersiantenan pa sigui invertí den e lugá aki pa nos por drecha e kalidat di produkto ku nos mester tin na Boneiru. Anto tokante playanan, abo a bai piki shushi kanti awa? I un dia. Bo komprendé? Dus no no papia e konei e tipo di informashonnan ei ta informashonnan ku ta mal informá e pueblo aki ku ta pone ku hopi di hendenan ta bai kontra di turismo krusero kaminda e konei no ta bèrdat. Leentje. Ami ta ful di akuerdo ku bo Clay. Anto aparte di esei mi ta bisa, e loke ku ta pasa ku bo ta bisa ta destruí nos nos naturalesa, nos mester pone un struktura p'e. Si nos ke saka sèn for di turismo ku ta bin, manera Clay ta bisa, tur e taksistanan ku ta kome, tur e snèknan ku nan ta para kumpra bòt di awa ei, nos mester informá i eduká nan kon pa nos tene nos medio ambiente limpi. Dikon ami mi tin ku mi ta mi ta keda bisa atrobe e no ta malu, pero e no ta esun perfekto. Manera Julianka di, Pa e pa e tin un balor agregá nos mester drech'ele. Den ki forma nos tin ku drech'ele? Nos tin ku kuminsá na stòp di bringa otro. Nos tin ku kuminsá, si nos ta haña ku e tin un balor agregá, nos tin ku kuminsá na duna un turista un tur di 25 dòler pa kore rònt Boneiru. Niun kaminda na mundu yun turista no ta paga 25 dòler ku no ta na Boneiru so. Anto esun ku ta duna, por ehèmpel, esun ku ta na preis di 35 pa 40, no, pa mi haña un tur mi tin ku bai, mi ta bai na 25, mi ta bai na 30 pa mi por haña turista. Esei nos tin ku stòp di dje na Boneiru. Boneiru ta un pais mundialmente konosí pa su mundu di buseo. Ta último dékada aki danki djone pir nobo ku Boneiru a haña, nos ta hañando barkunan krusero grandi. Ki ta intenshon? Pa e barkunan krusero aki bin mara laga laga e turistanan aki ba ba na tera anto mata e mundu bou di laman? T'esei nos ta boga p'e? Ku t'esei bo ta boga p'e? Bisa mi awor aki, anto mi ta stòp di diskutí ku Mazarella, bo. na unda bo na unda ken a bisa ku e turismo krusero tin un efekto riba e koral? Dikon dikon no tin yun estudio ku ta bisa ku e turista ku bin subi su pikòp bai dive kaminda ke ke na Boneiru no ta daña e koral? Abo a baha kuné òf tin un hende lo tin un eksigensia ku mester tin un dive master pa baha ku un diver na Boneiru pa bo sa ku e no a trapa riba e koral, pa bo sa ku e no a kibra e koral. Dus mi ta kere esei ta un punto di diskushon ku tin ku bai para ketu na dje, pasobra yu nan ta para ketu na esei. Nan ta buska e punto mas debil, nan ta buska e punto mas debil ku ta e parti di turismo krusero pa por purba moda di bai. Anto Giancarlo, E par di 25 dòler ei mi ta kere mihó asina ku ko kuminsá aki tuma un biahe, anto riba bo mira ku e preisnan no ta kuadra ku loke bo ta papia. So riba barku bo ta paga 80 dòler ku un tur. Ami ta bin bek na e balor agregá. Turismo por tin su balor, pero na momento ku bo turismo krusero, na momento ku nos bahia ta yen di barku i e personanan ku ta keda mas largu, ku ta invertí mas tantu den nos isla, ku ta gosa mas tantu i ki por bira en bèrdat Un friend as you visit, manera nos ta nos logo ta eigenlijk, e ora ei nos no por ta eens ku e ponencia aki ku e turismo tin un balor agrega, pasobra tur persona ku durante corona kisas a sinta na kas a pensa un manera nobo di yega na nan sèn di kada dia. Pero ami ta pensa ku e turista ku ta bini ku e barku krusero tin un balor agregá, pasobra tin mas tantu movishon pa ekonomia. Esun ku ta bin dos siman ei no ora ke yega aki no, mayoria nan ta skohe pa nan kana di nan hotel bai e restaurant na pia. No tin hürmentu di outo. E e taksistanan tur ta sinta wak otro den kara aya na aeropuerto. Paso e turistanan ta paga esèn. Pero esun ku bin ku krusero si ta pag'é. Hopi bon. Mi ta kere ku awenochi boso a duna nos hurado un trabou un tiki difisil. Laga nos ban wak kiko ta su ponensianan ke tin awenochi. Boy, kon a bai? Tin mas kore bai. E ta difisil. Mi sa te kon leu mi por mi por trese mi puntonan. Wak, mi no a menshoná un punto na kuminsamentu, pero mi a wak hopi uso di papiamentu. E promé ponensia sigur mi tabata. tokante papiamentu. Anto mi a sinti hopi falta di bon uso di papiamentu den e den e debate aki. Anto mi pa mi kos ta un kos hopi hopi sagrado i hopi importante. Palabranan manera agregá aserka ta un fout ku bo ta hau. Bo ta usa wòrdu, bo ta usa diferente áreanan. Mi ta bai den tur e detayenan, pero esaki ta un punto hopi importante. Mi ta mira ku postura tabata ta bon. Mi por bisa esunnan ku a sobresalí ta pa ami ta Mazarella, Julianka, Clay tambe. Anke mi no ta mi prerogativo esei ta. Mi ta di akuerdo, mi ta bisa kla ku sierto ponensianan di dje. Pero Julianka mi ta a defendé e kosnan hopi bon. Hopi bon. Foral den e promé parti e tabata hopi hopi fuerte, mi a sinti falta di dje den e parti di deporte, e no tabata asina aktivo. Mazarella tambe ta ta bon, mi konosé bon komo komo katan, mi sa ku katan su un ta dobla i mi sa kon su kon su kon e ta. Lencha Mi ta haña ku e ta e ta e ta bini muchu agresivo dilanti, rabiá. Anto mi ta kere tòg esei por ta ántes e kos ei ta un ròl, pero awendia mas trankil bo ta, mas ku profundidat bo trese bo. Pero e por tabata drama tambe. No, por ta, por ta. Esei tambe ta parti di e. Mi sa bo tòg, mi tin mi sa mi sa di un tiki di aktuashon. E su puntonan tabata hopi bia bon, pero e sa e agresividat ei, mi ta mi ta sinti mi bon kuné. Julianka tabata mas karismátiko den su forma di trese kos dilanti. Greg mi ntende mashá. Ryan tambe basta ketu. Pero awanochi, ken ta esun ku bo a bisa? Bo a bisa diferente biaha si, pero tòg Laga nos bot'é riba un papel komo den historia, komo históriko, ken ta promé? Mi ta bai pa Julianka. Julianka pa mi tabata, mi ta lastima ku e no a, e no a papia mas di deporte, esei el a Ta hopi ketu den dje, pero tòg mi ta dun'é gana. E ta artikulá tambe bon, esei ta un kos hopi importante, artikulashon den den papiamentu den e debate. Mi ta spera ku boso ta kuminsá wak mi kara rabiá mañan, pero esei ta mi opinion. Danki. Danki Boy. Masha danki ku bo ta te awenochi anto ku bo feedbacknan positivo, pasobra nos a tuba nan tur komo positivo kinanan. Mi ta kere ku lo bo bai sigui sintonisá nos na kas pa bo wak kon e desaroyo ta bai ta, pasobra mi tin sigur ku akenan nan ta tuma tur bo tepnan i tuma nan na serio. Ok, danki. Televidente, asina ki nos a yega na final di nos promé anochi di Fo'i Boka di Pueblo. Mi ta spera ku boso a gosa i te otro siman ku Dios ke kaminda nos ta bin ku ponensianan al kaso atrobe ku kai sigur lo por tin influensha den bo bida. Danki, pasa bon nochi. Yes. Imaginaba un serenata Den e tempu di awor Ami ku flor na bo bentana Sinta ku mi piano Pa duna bo un serenata Imaginaba un serenata Den e tempu di awor Ami ku flor na bo bentana Sinta ku mi piano Pa duna bo un serenata 3 di april Nunca mas mi por olvidar.